Hello Mising réngam, takam Mising réngam kumpasudung. Ngo siro so dangori ríkkapé gídung. Ngok Mrs déla ngo, odokko dangori ko ríkpopé Mising réngam kala dutok skip mapé, su agon mohiya appíngé arígé midung. Odokké guys kala dutok skip mapé ngolu ajjouko dangori. Tomal bomna gítak ngolu dangori ríkkapé hili ngok Mrs dé in gídung. Odokké prai 12ta, 12:30 baji dubo. Abakam ko dangori dém ríkpénam, émpila taniyém sim siro dhoríkpé iné pato kuma abo. Émpil aiyé ngo ríksukapé gídung. Odokké guys, sé supak gattak, sé gannam appí sém supak ríkpénam. Jiman pare ngo ríkgela tractor kokki bomyéku. Odokké guys ngolu arambo po. Aipakpé ríkjodang nampé bési ríkkapé gídak kato supak pégíknam ko kapolai. Garam na létubong. Odokké sé kumbi kori lokké, sé sin kato kapé am sé aidubong. Hídu dana méngébo. Odokké ngolu ríkpop, ha ríkbom tobopon. Guys, kato, odokké prai supak rígam tobo, odokké rígam gela ngolu tractor dém toyala dung, tractor dém goglíktak, prai tractor sini omoi panggamapé idung, dukpusulamapé idung, odokké bí dukbiyém dak, odok kapé iyésong ngolu supak gíngkum sula dung, odokké gutei rígam to, 60-70 dangori ko ikang, odokké ngola ngok Mrs dém rígam danto, bohut kosto hol, odokké ajjouko jirai líkpo pa. Odokké ajjouko kerda supanampé idung, karon airupé gorom kang, airupé kosto kang. Odokké guys, appíngké dangoriyém ríkdupé, ariyém am gatdupé bosu. Odokké kapiya nai, supak tham bohut apong aorém típoyéku, apiné sin dopoyéku kínggípé. Odokké supak ngolu tractor dém repsa líkgela ngolu kumpé gíyéku bong. Odokké guys, appíngé sala dupé, odokké sékai ngok channel sém notunpé kadumílo, appíngé subscribe bilang, like bilang, comment bilang, share bilang. Bye bye, kétgela bye bye.